Декабрь беттан 10-гӀа де ду вайн тахана, алхьамдулиллахӀ, иштта хаза хенах хӀоттам бу лам чохь. ЛагӀахь-м чӀогӀа муьсто яра, кхузахь хаза ду иштта. Тхо йоккхаза. Оцу лахахь хьан дашал муьста цхьа хӀума ма дацара. Тхо хӀинца йоккхаза хьалдойла. Ябуни лам тӀехь ду, Дала дахийтахь, хӀинца иштта дукха дукхалгӀа дӀа а дахана. И дӀо синтем йолчу чу дис дагахь ду. Йоккха аьхкано дахана тхо кхуш. ХӀинца иштта, иза некъ юха бахь, Ӏалашо йолуш йоккхаза хьалдойла тхо. ИбрахӀим, Шерип, Турпал, Варса. Ло, дика доккха ло диллинера кху агӀо, делахь хӀара хӀинца дешша мел, некъа тӀехь цхьана шина-кхаа меттехь жима дисина ду. Привлечь себе, как говорится, внимание. Тут никто никогда не ходил, тут все практически ездили. Да. Фотодуэль, да, в общем? Ха. Да, вот, уж. ХӀинца, ИбрахӀим, Делан цӀе а яьккхина, дӀадуьйлур ду-кх вай. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дела, вай жима хан ялийра, хеза некъ база. Ялийри? Ялийра. Мел чӀогӀа хьегна дара, цхьа некъ бан турпал. Ха. Дукха хан ю. Цундела цхьа хаза дуьхьал лаьцна некъ бу дукха хан яра, хӀинца чу дуьсу бохуш, хӀорш хизарий шо масийтаза дойлийра, со валаза вара кхуш, сехьа. Дала мукъалахь. Со дуьххьара ву, тан кхуш. Дала мукъалахь, дӀа чу дуьсур ду-кх вай тӀаккха хӀинца. ДӀадуьйлал. Бахьа безаш болу некъ чӀогӀа хаза бу. Ши бу, дуьйцуш вари, доцент указали, что так гучувеккхи до. Шайо видео тал йоккха. Шен телевиденехь белхаш бина олуш, хаарш ду цуьнгахь. На пике. Галанчожское озеро с ракурса, где мы видим его особую структуру. Видите, как интересно. Как будто кто-то искусственно делал дамбу. Потом ещё придётся изучать. Приложили к этому озеру, точнее его этимологии, руку люди или нет. Но летом ожидается очень серьёзная экспедиция, которая делает полный рельеф дна. Я думаю, будет очень много интересных открытий, потому что пока ещё есть определённые рабочие гипотезы. Хизар обещал, будет всё, и есть, и пить, и лежанки, и подъёмов не будет. Но получилось всё как всегда. Хезарс, хезаш дара цунна. Ӏамо материал хӀума, дала, ем ю опыт. Дерг дӀамло. ХӀорс нала Ӏамо йиш йолуш вон ву. Цунна дахара тӀе фатвара хьежанча телефон. Хьуна тӀе яккхий камераш хьежан дӀарча. ХӀара хьагуш гала Ӏам бу. Тхо Бунилан тӀехь ду. ХӀинца и догӀу, и лодал баци тӀе, иштта цхьа машинаш даьлла некъа тача ду цига хьагуш. Цига дегӀ ма веллана вийлах ю. Тхо иштта дукъах чу доьлхуш ду, хӀинца хӀара хьагуш бу лам. Шен заман чохь хьалха, цу хенахь Далла Ӏамал еш лаьттина меттиг ю-кх хӀара хӀинца. Цу тӀе хьалдойр ду, Дала мукъ лахь, кхузара дӀа а ши гуш ду и пенаш. ТӀаккха цу тӀехь шиъ селинг ю тахана йисана. Цу торах тӀе хьалаболуш тӀулгех бина лами бу. Тахана Ӏали вац вайца. Шу хьадал хӀума шех ца доллийтар цо. Цо луьйш. Вспомните, какая награда нас ждёт вечером. базе отдыха Синтем. АлхьамдулиллахӀ, чӀогӀа хаза некъ бахьаш долуш ду вай. Йо, Буни ломах чу дуьйш ду, хӀинца и догу, и хьалха заман чохь и Далла Ӏамал еш лаьттина эца коьрта тӀе кхочуш дохку вай. ТӀаккха хӀинца кхузара, оха тӀера чу хьаьжча, иштта чохь хьагуш, Дженчара, Херцарчу, бӀов, гӀаланаш. И догу муши чу буш болу некъ бу гуш. ХӀара Нартол тӀе кхаччалц хьалабоьдуш болу ГаланчӀара боьду некъ бу. И догунага Нартолал тӀехь баьлча берг бу. И догу Гала Ӏам бу, цу чу буш болу некъ бу гуш. Мизар коьрта тӀехула хьо дӀахьаьжча, вай ГаланчӀара Никар бигина некъ бу гуш. БӀаьсталам бу, ша ма-барра хьагуш. ЧӀогӀа хаза гар ду кхузахь тахана, алхьамдулиллахӀ. Хилал. Вай тахана арабаьккхинчу некъах алал хьайн хетарг. Оцунах ала гӀерташ вац, Шериф дика эр. Ала? Вай тахана арабаьккхинарг 10-чу декабрехь гӀуран бутт бу хӀара. Бухахь хиллачу хьоле хьаьжча, дуьнен чу ваха а ваьлла, цӀеххьана ялсамане адам дера хилар, юха а тийши со тӀаьхьа ду хьалха ма гиннехь. Дала хӀара совгӀат вайна дина, АллахӀ ша реза вайна вацахьара, вайга тахана хӀара де а делла, вайга алхьамдулиллахӀ шега алийтур дацара. Тахана вай Дала ма кху дукъ тӀехула хӀара вайна Хизар ваччунна хӀара керла некъ бу. Дала мукъ лахь, и вай садоӀу меттиг Хизарина Синтем олучу метте тӀебоьду, кхунна лар хӀума а толлуш, нахана ваха билгало еш, нехан гӀуллакхана аьттон арадолу ду-кх вай, вай самукъадоккхуш, иза соьца Дала мукъ лахь вовшийн. Дала мукъ лахь. ТӀаккха суна хӀара кӀентий гича хӀун дагадогӀу хьуна? И кӀентий йоккхуш верг хилла бу ас вуьйцуш берш. Киша Ӏаш аьлла цхьа хаза дешнаш, оьрсийн маттахь язйина гинера, цундела нохчийн маттахь диццал со хьакъ вац, цундела иштта эр ду ас. Мы не из тех, что ищут для себя рай на земле, но для нас истинным счастьем было бы сделать землю раем для других. И ду-кх вай Дала хьаелла ялсамане, адамана хьа а йоьллуш, дӀа а гойтуш, ларъеш, марзъеш, хӀара дахар вай дӀадахьа, вай ирсе нах ду-кх. Дуьнен чохь ялсамане елла долу. АлхьамдулиллахӀ, чӀогӀа дика элира. ИбрахӀим. Лелла. Ду. ИбрахӀим. Ала, вистхила, вай тахана арабаьккхинчу некъах лаьцна хьайна хетарг алий. Амма оцу хьалха шира херцаш йолу меттиг догӀуш ду вай. Кхузахь хӀара санна хӀара хаза сурт ду дац ца хаьара, бакъдерг, кху сехьа довлалц. Хизар аша дийца а ца дийцинера. ХӀинца хӀара сурт. Суна хетарехь, цхьана эша махкахь болчарна дӀагайтича, кхуза, церан бахка а, церан дог догӀур долуш, хаза меттигаш ю кхуш. ХӀара санна меттигаш, ма-дарра аьлча, шолгӀа кхечахьа юй те аьлла, оццул чӀогӀа мохк бу хӀара, вийлахь тӀулар мохк. Ина наха и шайн Ӏибадатан меттигаш кхоршуш хенахь, цхьа баш-башха меттигаш яц хаьржинаш. Адам кхуза догӀучу хенахь, хьо Ӏаламах цецдевллаш, цу тӀулга оцу Ӏалам юккъехь дохкуш шайн Ӏибадатан и цӀергаш. Цу тӀе шайн цхьа агӀо хир ю-кх церан цу хенахь лаьцна. Иштта мохк. ХӀинца вай тӀедогӀуш и меттиг яц и, цу заман чохь, цу наха Далла Ӏамал еш хилла меттигаш йолуш. Иштта лакхахь хьаделира вай. ХӀинца хьо дӀавахана цхьа йолу ламан Нохчийчохь, иштта уггар хаза меттиг, уггар лекха меттиг билгал йоккхуш йина ю. ТӀаккха, хадда цу тӀехула хӀинца адам лелаш санна, билгал а долуш, вуно шуьйра некъа ташанаш дукха массо а агӀор цу меттигаш тӀедогӀуш. ХӀинца хьуьлла Ӏам тӀе ваханчунна хуур ду, хьуьлла мизар корта. ХӀаъ. ХӀинца цу тӀехь ду-кх и? Ду, ду, ду. Ду. ЧӀогӀа лам харжа хьаьжна, чӀогӀа. Яла бор исбаьхьа. Малхо даьтта, даьтта ду, лелар вай. Ма дедали вайн Дала. Аллах, Дала. Хизар. ХӀо. Ма дедали вайн Дала, бас, ас дуьйцуш дерг. Сен ватамар, дедали вай, юха. Нохчийн мотт ма тамашийна ду. Деделла бо Дала, де ма делли вайн, там кхуза дахка а лела. Делла. Могушалле диллича дон. Вукъа ара хьаьжа де а делла. Де а хаза де. Делла. ЧӀогӀа бу нохчийн мотт ба. ЧӀогӀа бу. Цунах хӀоттаделла долуш ду тӀаккха. Хьан дегӀаца долуш долу деца хӀоттаделла долу, деналла, Къамел дац, да. Так, денош. Дендалар. Турпал. Хьажа хӀинца. ХӀара цхьа дукъ дукхуш хьадогӀуш. ХӀокху агӀо, и торхуш, ежийраш ю. Кху агӀо иштта даккан боьра ю. Декхнин боьра ю. Ло ду, хьевгӀи агӀо ма яй. Хьатаьча кхидӀа хьадогӀуш дара хӀара, кхуш дӀадоьдуш ду. Хьалвалла. АлхьамдулиллахӀ. Хаза хеза забарш еш, хаза луьйш олаш, сурт хӀума йоккхуш, иштта доккхаза, хӀинца хьакхеча тхо, хӀинца хӀокху и дехьа хьагуш болу торхӀ ю и, тӀаьхьа и хьалха заман чохь Далла Ӏамал еш хилла меттиг. Иштта и дохьа хьагуш болу лам, цу тӀехьа чохь терхи ю. И дохьа хьагуш йолу хьех мурдо шен устазе мотт баьстина хьех ю, и цӀе йолуш ю и. Цунах лаьцна а оха дуьйцур ду шуна, жима тӀаьхьо. АлхьамдулиллахӀ, хьагучийла. ХӀара меттиг и догӀа дуьххьара гучуйолуш, и Далла Ӏамал еш хилла йолу, цу коьрта буьххьа йоьттина йолу, йисина йолу, хӀинца а йогӀуза селингаш ю шиъ, тӀаккха цу тӀехь хилла йолчу гӀишлой пенаш ду хьагучудолу. И жима со кхин хьалха ваьлча, цу тӀе хьалаболуш волу лами а хьагучубер бу. Иштта. Меттиг ю хӀара. А меттиг хьакхаьчча кхо хӀинца. Кхузара хьал муха ду хьуна аьлча, иштта дара. Йоккха тӀарх буьхьа меттехь ю и селингаш, и пени херцарш. Йоккхаша кху тӀе хьалаболуш лами бу. Цхьана заман чохь дика лами хиллара, Аллахь хӀинца хьалавала лукхуш. ХӀокхуза кхаччалц лами бу кхузара дӀа. Тача ду. Кху торхӀ юкъа дӀадигина. ХӀинца йо меттигахьа, йоккха тачана дуьхьал баьттина тӀуг бу хӀара. Иштта дара. Пен боьттина бу кхузахь. Иштта йоккха тӀулг тӀехь а шен хьалаволийла а йолуш дика ягӀана, тӀегӀанаш йолуш. Шерип, йоккха гӀишло хилла кхин хьо тӀехь лаьттарг. Вуно бех пен бисина бу цига. 1 метр, 3 метр. Цхьаболчохь 2 метр локхалла а йолуш бу. Дера бу. Опа. ХӀинца хӀокхуза дуьйна дӀабоьдуш цхьаъ бу. Иштта кху агӀора кхин хилла гӀишло. ХӀинца хӀара доьттина тӀулг бу. Иштта дӀапен бу хӀара. ХӀокхуьнан иштта 3-4 метр локхалла хир ю. Йистера. И догӀа хьагуш, Джанчахьа, бӀов а, кхоъ а, гӀала а ю, дуккха саьккъале, пене херцарш ю. ТӀаккха хӀинца тхозалла меттиг хӀа буьххьехь оха дукха йийцина а юра, хьалха хилла а ду тхозахь далахь. Тахана иштта цхьа леррина болх бийр бара кхин хьалдаьхкина ду. Шиъ селинг ю, йогӀа а иза йисана эс дегӀа чохь, хӀинца хьаладогӀуш тӀеяьккхира оха. ТӀаккха ас тӀехь иштта дукъус дӀаваха царна, дӀавахча, вуно даккхийра пенаш ду дисана. Тахана пхоьалгӀа, ялхалгӀа даьхкина ду тхо кхуза. Дуьххьара 2018-чу шарахь и лахара некъ боккхучу хенахь, Шамалли Умхаев сой кхаьчча кхуза дуьххьара йолу тӀехь. Умхаев Хьамзат, юха цхьа кегийрхой а бала беш даьхкира тхо, цул тӀаьхьа маситтаза даьхкина. Вайна тахана декабрь беттан 10-гӀа де ду, вай хьалдаьхкина ГаланчӀожа кӀоштахь ду. ХӀинца иштта ялхарой мохк бу хӀара. И догӀа дегӀа, вийлах ю, ацӀа жоьнча ю. ТӀаккха вай иштта бунин ломах долуш йоккха дукъо ахьа а даьхкина. Вай долу меттиг хӀун ю хьуна аьлча, маситтаза хьалха хилла дара вай кхузахь. ХӀара хьалха заманчу аша Далла Ӏамал еш меттиг хилла. ТӀаккха Далла Ӏамал еш йолу меттиг хьалха цара иштта билгал баххьахь, буьххьахь йоккхий, и билгал йоккхий, буьххьахь еш хилла. ТӀаккха хӀинца кхузахь, хьалха вайн гина, вай цхьацца белхаш бинера кхуза, далахьа аша цхьа кӀоргера, талламаш беш аьлла хьалдаьхкина ду вай хӀинца, хӀун яра, кхузахь эс дегӀа шиъ селинг ю, цхьа а тӀулг меттабалаза йисана. Иштта хӀокху дукъ царна хьо дӀаволуш, дехьара хьаволуш, йоккхаза йисте хьакхаччалца, вуно дуккха гӀишлош лаьттина, херцарш ю, хӀинца билгал йолуш хӀун хилла алалур дац, я нах чохь бехаш, бехаш йолу меттигаш хилла йолуш, я Далла Ӏамал еш иштта цхьа чоьнаш хилла йолуш, тӀаьхьа шен бан безаш талламаш бу кхуза. Ну, цхьа а шеко йоцуш, хӀара чӀогӀа шира меттиг хилла. Шира меттиг хилар билгало хӀун ю хьуна аьлча, хӀинца го хьуна, и оьхуш и нана даккхийчу хьарнаш, бухалахь йолу и меттиг шайга, и юкъа а йогӀуьйтуш, иштта и ландшафт использовать еш, тӀекӀалдехкина тӀулгаш ду кхуьш, грубо эр ду кхуьш, чӀогӀа грубо боьттина пенаш, доьттина пенаш ду уьш. ТӀаккха хьалха цкъа а шозза а вай кхуза даьхкича, ойла кхоллаелира, везан Дела, и нах, даиме Ӏаш меттиг хила теша, я иштта шай динца доьзна, цу заманчохь шайн заманца доьзна, заманца доьзна, цхьа дезна долчу хенахь хьалабовлуш, иштта цхьана денна хьалабовлуш, шина денна хьалабовлуш меттиг хила теша аьлла. ТӀаккха, и ойла иштта кхоллаелира, хӀун дара аьлча, кху тӀехь хи ца кардинера кхуьнан хьалха. ТӀаьххьара вай даьхкича, йоккхал хьалха вай даьхкича, декабрь беттан 31-гӀа де дарий, луччах. А меттиг бухалахьа хьоста карабира вайна, шовда. ТӀаккха эца бухалахь хьоста хилча, и догӀа бухалахь йоккха цхьаъ шиъ хьех ю, нах чохь Ӏийна, Ӏа, тарлуш, яккхий хьехаш ю. ТӀаккха хӀара меттиг цхьа а шеко йоцуш, нах Ӏаш меттиг хилла кхара. И дин дай хиллехь, милла хиллехь, цу заманчохь. ТӀаккха хӀара меттиг чӀогӀа тӀе нах оьхуш меттиг хилар тегойту хьуна аьлча, хӀинца Аса агӀор чуьра хьала, жоьнча йолчу агӀор хьала, вийлах йолчу агӀор тӀе, и дӀо лаха терхьа йолчу агӀор хьала, массо а агӀор тӀедогӀуш, хьалха заманчохь дегӀан долуш, некъий тачанаш ду кхуза хӀинца дисана, вуно дика долуш шуьра, цхьайолчу метте хьо вахана тӀегӀоьттуш, ванах кхуза-м хаддаза адам ду лелаш аьлла, хьан ойла а кхоллалуьйтуш, аса кепара некъаш ду кхузахь хӀинца тахана. ХӀинца, заповедник белхало бу кхуза хьалабаьхкинарш, со иштта, куьйгалхо ву бохуш ву цигахь, цунах лаьцна ала лаьара суна. ХӀинца со куьйгалхо волу цигахь шо кхаьчча, шо кхочу хӀинца йоккха 23-гӀа ша йоккха бетта. Йоккха шер чохь, музей-заповедник, белхалоша иштта ара а буьйлуш, талламаш беш, 132 истори кхоллам юха билгал а яьккхина, царна тӀехь белхаш а бина, уьш, юха гучуевллачарна аьлла, юккъе яхийта кехаш кечйина, тӀаьхьа бан безаш болу, дуьххьал бан безаш болу, уггар хьалха бан безаш болу, болх бина чу елла а ю вай. Дала мукъалахь уьш, вай, хадда цу тӀехь болх, уьш кхин а яа ю кхузахь, кара а йийр ю кхуьнан, Дала мукъалахь. ТӀехь болх бан беза, мало а йоцуш. ХӀинца и дӀо чохь терхье олуш, жоьнча олуш, кӀотар лаьттина. И кӀотар кхузара дӀаволий, дӀога дӀакхаччалц херцарш ю оцу чохь. А меттиг чохь 18-гӀа шарахь тӀе а даьхкина, цу тӀехь белхаш бина вай, бӀов, кхоъ гӀала а лаьттина меттиг ю, саьккалш, тӀаккха цунна лакхахь лаьцна шиъ тарх бу, цу буьххьехь, цу чохь дуккха мел кешнаш ду чохь, кхера кхабанех йисина кусокаш йолуш, даьӀахкаш йолуш. Эццахь хьадаьхкинарг новкъа царна иштта аса ломаца дӀа, 20-х, 30, иштта мел кешнаш ду, гротовый могильникаш. Иштта талламаш бан безаш бу-кх, Дала мукъалахь, бан и бийр бу. Так, ещё в ранние годы, ещё с 12-го года мы этим коллективом ходили, искали, отмечали, но тогда у нас не было никакой вот возможности и полномочий вот эти все места давать им юридический статус. Сейчас в рамках Аргунского государственного музея-заповедника мы проводим снова по тем же маршрутам, оживляем это всё и продаём им именно юридический статус. Это очень важный момент, очень важный аспект. И вот это вот склепов города, это культовое, скажем, место для, скажем, тех времён, очень древних времён, когда, ну, так называемых языческих времён. Это место, где мы сейчас стоим, очень много целых селенгов, пещер, гротов. И то, что мы сейчас видим, это свойственно именно для этих обществ, в частности, виллах, места, где вот сейчас стою, это не просто площадка, то, что внизу там есть, само собой. Вот видите, вот эта стена, здесь 100% были стены. Смотрите, вот видите, вот это внутренняя стена. Доказательство того, вот этот ряд, видите, то, что заложенные камни. Вот так всё продолжалось. Идентично тому же месту, вот снизу всё это закладывалось стеной. Такое же абсолютно место мы находим в Вилахе, в том же, в культовом месте, мы помним это. Да. Один в один. То есть их то ли время, то ли кто-то умышленно всё это разрушал. Конечно, тут крутые очень склоны, тут камни укатывались, но мы видим не просто фундамент, это место, где когда-то были целые стены из такого, скажем, дикого камня. Посмотрите, камень весь оброс мхом. Это уже старая кладка, это уже идентичная именно, так сказать, ближе, может быть, даже циклопической кладке, потому что тут нет ни раствора, нет, скажем, принципиальной подгонки. А теперь смотрите, казалось бы, на первый взгляд, это хаотичная кладка, но принципиальный, опять же, момент, который мы часто наблюдаем именно в старых башнях, строениях, то, что нет раствора, но камень принципиально упирается в камень. Это продолжение естественности этой скалы. Лишь тогда при землетрясении может всё сохраняться. Видите, насколько всё сделано чётко. И нигде вы не увидите раствор, кроме того, что замазывали глиной, чтобы не продували. То есть это место сейчас, мы ему ещё не дали такое официальное название. Это из года в год заповедник у нас прирастает новыми объектами, очень такими важными для нашей истории, учитывая, что мы восстанавливаем огромный пробел в нашей истории, который мы потеряли и за время Кавказской войны, и, само собой, за время уже Советского Союза, когда, по сути, эти горы были закрыты, когда не давали изучать нашу историю, более того, её закрывали. Есть люди, которые знали и не говорили, то у нас есть свидетельства. И всё по крохам мы когда-то собирали, и по этой информации ходили, искали. То, что мы сегодня делаем, это то, что мы возвращаем официально в наш реестр Аргунского государственного музея-заповедника все вот эти вот объекты, которые обозначают, скажем, важным термином историко-архитектурное наследие Чеченской Республики. Так что поздравляем реально нашу республику, которая из года в год, в ней прибывают объектов в десятки, а то и сотни раз больше. Многие даже не предполагали, что у нас есть столько всего, такое большое историческое наследие. Не зная это, очень много нас хаяли, говорили, что у вас всего лишь там энное количество башен показано на пальцах двух рук. Но то, что мы видим, что эти пальцы двух рук уже, как говорится, увеличивались до, как минимум в 20 раз. Так что то ли ещё будет, это только начало. Пальцы двух рук скольких людей? Да, как сказал Хизар, у нас перспективы большие, планы большие, а все планы, все перспективы наши, у нас планы были перспективами, и они всегда претворялись в жизнь. И доказательство тому, то, что мы сегодня ведём работы, которые имеют именно официальную подноготную. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин, амин. ХӀинца синтеме боьду некъ юьхьара а лаьцна, охьадуьйлур ду тхо, Дала мукъалахь. Бурдо. Мотт баьстан. ХӀан-хӀа, ваша ю. ИбрахӀим, хӀара ю хьуна и хьех, мацаллера. Меттигахь ши тача гӀошах кхета. Вийлахара хьадогӀуш долу, буххара хьадогӀуш долу шуьйранаргий, хӀинца тхо а хьадогӀуш дерг. ХӀокхуза гӀош кхеташ ду шиъ. Турпал! Хов! Хов! ХӀан-хӀа, хӀара цхьа жимма эццигахь хаьрца дӀабоьрзира. Чу дуьссур ду, хьан карор бу вайна. ХӀинца дога, хьан хьалуцур бу вай. ХӀан-хӀа. Даккха деза. Даккха деза. Вайн 6 сахьт ду. Тхо йоккха синтеме Ӏадиссина. ХӀинца машена хьала а дахана, цигара машена хьаяла езар ю тхо. Некъ инзаре чӀогӀа хаза некъ бара, оха хьабеанарг. Турпал хьан тӀекхача везаш ву, кхиберш хьакхаьчча. Турпал! Иштта дукха седойла тхо. ЦӀа латеш вара со. Эм яхица эша дӀаеча вахлур яра. Варца, ас тӀе яхьаш йира сан ши кроссовка хьаэца.